ndaramukije mwebwe mwese mudukurikirana kwa runo rubuga rwacu BM4 News ndabahaniye ikaze muri kino kiganiro cyacu gigufi cyane aho tugiye kuganira cyane ku bijanye n'ibiturika bihejeje guturikira mu gisagara cya Bujumbura amabombe nkuko abasanzwe ba mu cyo gisagara bagiye baravyumvira hagiye haravugwa amajambo menshi atandukanye ariko muri kano kanya turaje tubabwira ukuri ko ibihejeje kuba mu gisagara cya Bujumbura ndetse hari benshi bamaze kusigira umutima uri hejuru wamaze gusimba ati noneho karabaye u Rwanda ruraduteye M23 iraduteye abandi nabo bati son excellence ntari mu gihugu ngo kudeta irabaye karabaye niyo majambo abantu benshi bariko baribaza canke ivyo bariko barumva muri kano kanya ku mugoroba guhera igihe cy'isaha 12 z'umugoroba we tugiye kuganira makino kiganiro tugiye kubana mu makino kiganiro cyo na subscribe nyuma mutarabikora ndakubwira idonido y'ingene uno muri washoboye kwaduka n'ingene vyagenze ndetse ndakubwire n'ingene vyashoboye kugenda muri rusange cyo na subscribe ndetse unacende like hama ibintu bibandanye bigenda neza jewe nitwa Coût de Black ni BM4 News bafasha kubazanira amakuru cyane yagezweho umutekano politike na diplomasi mu karere kibiyaga binini twisunze cyane mu gihugu cyacu ciza cyo Burundi hari haciye igihe kitari gito imyaka itari mike abarundi batumva ikizwe ibombe ku butaka bw'u Burundi byagiye gutungurana cyane byagiye gutangaza abene igihugu bagiye kumva ibombe kuri uno munsi w'igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu uno mwaka turimo 2026 byagiye gutuma abene igihugu batari bake benshi bagira umutima uhagaze byagiye gutuma abene igihugu benshi mu mazu y'idandarizo bari barimo nko muri centre ville kubera ko niho vyariko birabera utera werekeza mu burengero canke mu bumanuko bw'igisagara muri sud bagiye kugira umutima uhagaze cyane abenshi bata novuga hari abashobora kuba bataye amazu y'idandarizo atugaye hariho abo baba batakaje ivyabo rero mu gihugu cy'u Rwanda aho turiko turabona yuko bariko baravuga yuko ngo ari kudeta mbibaye mu gihugu cyo Burundi hari ibinyamakuru byinshi byo mu Rwanda biriko biravuga yuko mu Burundi ngo hoba habaye kudeta ariko kana kanya ndaje ndababwira ukuri kwibaye mu gisagara cya Bujumbura mwoye guha amatwi abo mu Rwanda guys ndababwiye bantu mudukurikirana ndo Murundi wanyu ndabakunda kandi bibaye bibereye mu gihugu cy'u Burundi rero ntihagire umuntu atumutwe ntihagire umuntu agira ubwoba ateho n'ubwoba abanyarwanda bako baravuga yuko mu Burundi habaye kudeta ariko nta kudeta ibaye mu gihugu cy'u Burundi mes chers amis tuvyumve kandi tuvyumvirize rero ibintu bibaye nta kidasanzwe cyabaye kiretse yuko umutekano wabene gihugu wameze nk'uhungabanye ko kumara imyaka 40 utumva igiturika ukacucumva utegerezwa kugira ubwoba sevre kandi ngo nta muntu atagira ubwoba utagize ubwoba ngo ntubura umuntu muzima rero abariko baravuga ndahera muri bijya ibinyamakuru byo mu Rwanda ngo vya Rwanda update n'ibindi bahise bakora ama live bahise baryoherwa ubibiyeri mu gihugu cy'u Rwanda barabimaze ngo kudeta ngo mu Burundi rabaye ariko mu Burundi nta kudeta ibaye mes chers amis mutekane nta kudeta ibaye mu Burundi ikintu kihabaye habaye iturika ry'ibigwanisho byari muri stock aho bitwa muri base aho yera abenshi baba muri quartier Musaga niyo quartier baca niho hantu baca bagiye bavuye muri centre ville rero ibi byaturitse mu gisagara cya Bujumbura vyagiye gutuma hejuru haboneka umuriro mwinshi ndetse n'umwotsi mwinshi ari wanatumye abantu benshi bahunga kugira ngo ntibashobore kuhagirira ibibazo iki turacemeranya benshi bayibonye abenshi ndetse banataye amazu y'idandarizo yabo atugaye kukwanka yuko ibintu bishobora kugenda nabi canke bakibaza yuko ari umwasi yoba yinjiye mu Burundi nta munyarwanda yinjiye mu Burundi nta M23 yinjiye mu Burundi nta na kudeta yabaye mu gihugu cy'u Burundi nkuko abanyarwanda bariko barabiteragira mu Barundi abarundi yo muri hose mwumva amahoro nta kudeta yabaye mu gihugu cy'u Burundi jewe ndiko ndabikubwira ndi mu gisagara cya Bujumbura ndi no muri bamwe ba ivyo bintu vyaturitse ndi hafi yavyo niyo mpamvu no munsi ndiko ndabaha amakuru y'ibintu niboneye amaso kuyandi kandi nagerageje no gutohoza mu buryo buboneka rero mwumve yuko atantambara yo muri Kongo iriko iraza mu gihugu cy'u Burundi nta ntambara iri muri Kongo iriko iratandukira igihugu cy'u Burundi nkuko benshi bariko barabivuga rero biciye mu bushikiranganje bujeje ivy'umutekano
bwagize ico bivuga kubijanye n'ibiturika biriko birumvikana mu gisagara ca Bujumbura. Ari navyo ngira ndababwire muri kano kanya, ariko ico mwomenya ivyaturitse mu gisagara ca Bujumbura, i Bujumbura ivyaturitse, haturitse ububiko bw'ibigwanisho, aho hadutse umuriro mu bubiko bw'ibigwanisho muri base Ariere uja mu bumanuko bw'isagara ca Bujumbura. Ahubwo tuzokenera kumenya nyamba umushikiranganje no musi yasohoye itangazo ati nta kidasanzwe, tuzokenera kumenya ati eske nyamba hari umuriro wadutse mu bigwanisho vy'abarundi canke muri stoke y'abarundi, uwo muriro waturutse kuki? Ico nico gikuru abarundi n'abarundi kazi dukeneye kumenya kugira ngo ibintu vyose abene gihugu bakomeze bari mu mutekano nkuko vyari bisanzwe vyifashe. Reka twifashishe amwe mu majambo yanditse ku rubuga rwa X canke rwa Twitter, X Twitter iyo bitwa X, tubabwire ukungene vyagiye biravugwangwa, ikungene abantu bagiye baratesha umutwe, ariko reka ndababwire ukungene ibintu vyagenze nkuko vyaciye mu bushikiranganje mu byo bujejwe harimwo umutekano biciye kuri General de Brigade Gaspari baratuza. Ngira ndababwire ukungene ibintu vyifashe, abantu bamaze kugira ubwoba, abantu bamaze gutizabo barahunga, hari habinyegeje, hari abatekewe n'ubwoba. Nta M23 yateye Burundi. Ubundi bwo nanje ahantu narindi Severine natangwe kikazano navuga ati ngahadu arinjiye rero cyagiye cyo kwekana kuri umurundi kandi uri umupatriote cyari kigeze. Ariko ni mutuze nta kibazo gihari. Bujumbura ivyo muri ko murumva biturika ni stoke yaho babika ibigwanisho mu ikambi, vyabaye bushe bica biraturika, ibindi n'amahoro nta kibazo na kimwe kihari. Ibi bitangajwe na General de Brigade Gaspari baratuza. Nubwo abenshi mbona mu Rwanda ariko baraprofita ngo mu Burundi harabaye coup d'etat, mu Burundi harabaye ibi, oya c'est pas ça, suko bimeze. Jewe murabizi yuko nto kwigana ndabahenda kandi nazize kubabwira makuru y'ibinyoma. Ayandi makuru yaciye ku kinyamakuru Jimbere magazine. Nimuhendwe ngo Neva ngo yatewe coup d'etat, nimuhendwe yuko ngo Neva ngo atari hari ibintu bice biyangara. Kwa Neva ibintu bimeze neza, kwa Neva nta kidasanzwe, kwa Neva kabisa ibintu ni okay, ibintu ni okay. Aho mbere abenshi bariko barakwiragiza makuru ngo mwumvirize ngo radio RTNB ngo nta nakimwe biriko bivuga ngo bisobanura yuko ngo coup d'etat ngo yabaye ngo radio ngo igafatwa. Oya suko bimeze, suko bimeze. Amakuru yamaze kudushikira, ntihagire umuntu asimbwa n'umutima. Aho tubicishije ku kinyamakuru Jimbere magazine cyo cyanditse kivuga ati ibiriko biraturika mu gisagara ca Bujumbura ni ububiko bw'ibigwanisho bwagize ikibazo. Ivyo bihejeje gutangazwa n'ubushikiranganje mu vyo bujejwe harimo intwaro yo hagati mu gihugu, inyuma y'umuriro mwinshi nituragurika ridasanzwe ririko riraba ubunyene guhera cyisa 12 ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Nkuko benshi muri ko muravyumva, nkuko bihejeje gutangazwa ku rubuga rwa X Twitter gubwo bushikiranganje ngo uwo mucanwa wadutse mu kambi ya gisirikare. Ubwo bushikiranganje nyene busaba ababa cyane mu gisagara ca Bujumbura gutekana kugira ngo ntihave biteza yandi masangana cyane. Ndibaza murabona yuko bimaze kugira guturika hano mu gisagara ca Bujumbura. Hano mu gisagara ca Bujumbura je nari mwibarabara, amasanganya ni menshi, sevre amasanganya ni menshi, nayabonye hari amasanganya menshi kubera ko abantu bariko baragerageza ngo guhunga, ngo hari bidasanzwe, ariko ntabo ari uko bimeze. Ariko je cambabaje nk'umupatriote ni ibinyamakuru vyo mu Rwanda kandi biriko biravuga yuko ngo bari coup d'etat ngo yo bibaye. Oya soko bimeze. Ababo hari abandi bavuga ngo madrone ngo turayabona hejuru y'ikirere kumbure, harashobora kuba hagaragaye drone ziriko zirerekana ukungene hariko harasha. Rero ni mutekane, tuza kuguma turi kumwe namwe kugira ngo tubabwire ukungene ibintu vyifashe. Nivyaba ari bidasanzwe navyo turayibabwira, ariko ivyo mwomenya nkuko bihejeje gutangazwa n'ubushikiranganje mu vyo bujejwe birimo bamaze kwemeza neza yuko ari ububiko bw'ibigwanisho bumaze guturika. Rero abenshi
ntimuhendwe kabisa. Ndabona mu Rwanda bo bamaze kwifatira imbuga ngurukana bumenyi ngo mu Burundi ngo harabaye kudeta. Ekada nta kudeta ibaye, nta kudeta ibaye. Uyu mwanya tuwufashe kugira ngo dutangarize abarundi n'abarundi kazi yuko atakudeta ibaye. Mugabo mu gihugu cy'u Rwanda iyo bumvise ikintu nk'iki ndazi yuko babukura mu cibo, ubiyeri barabirembeje ngo mu Burundi ngo harabaye kudeta. Ariko ku bantu bazi gusoma ururimi rw'igifaransa basimbire kuri X Twitter barabe communique yanditswe na General de Brigade Gaston Baratuza, aho yanditse mu gifaransa cyiza cyane gisukuye, abanje gutanguza @FDNB, aho yanditse ati communiqué que c'est explosion parvienne d'un dépôt de munitions à la base militaire de Bujumbura qui a connu un incendie. Murumva yuko atahantu yavuze ati ngo M23 yaduteye, ngo Rwanda ngo gwaduteye, ngo Redi Tabara yinjiye, ngo kudeta ngo irabaye. Ndibaza ahantu ntabyo moyo mujambo ndabasomeye ntabyo mumvise. Rero ko bariko barahendwa mu mwanya ibi bihuha by'abanyarwanda bariko barakwiragiza kwiza imbuga ngurukana umenye. Hari benshi batari mu Burundi cyane bari muri diaspora, umutima waciwe usimba kubera ko baba bafise bafise imiryango no mu gihugu cy'u Burundi, bategereza kubaza uko situation zimeze, ariko mu vyumve kandi mu vyumvirize nuko inkuru zimeze. Ndibaza mwamaze kubona ko ibinyamakuru bikomeye byamaze kubitangaza, harimwo n'ibinyamakuru bitari twizeye bitanga inkuru z'ukuri ku Burundi nka BBC News gahuza imiryango yavuze ati inkuru y'aka kanya umuvugizi wa sekretari cy'u Burundi General Gaspard Baratuza, General de Brigade ntajyo bazi, aho ngo haje kubwira ikinyamakuru BBC kari depo yagize ikibazo. Iyo kaya gisirikare, iyo kambe gisirikare iri muri zone Musaga. Niyo mpamvu rero abanyamusaga benshi baciye bagira ubwoba ngo karabaye birabaye bibi. Oya abanyamusaga benshi baciye bagira ubwoba ngo harabaye ibintu bidasanzwe, ariko nta kidasanzwe. Rero nshimire cyane abarundi b'umutima mwagerageje kwihangana nubwo mwategeza gutangara, kubera ko ndazi yuko haraheze imyaka myinshi mutariko murumva ibiturika ku butaka bw'u Burundi. Muga kano kanye mukaba muvyumvise, ariko nta kidasanzwe. Nizere yuko mwakomeje gufumbatira amahoro n'umutekano, narijya tuba tuzi yuko mu mpande zose umutekano uba uri asire, umutekano uba urinzwe atakibazo na kimwe. Rero ino nkuru sinovuga ngo tubaza gukomeza tubatohoreze ngo vyinshi kuri yo, nta bidasanzwe biri kuri iyo nkuru. Oya, abanyarwanda nabikudeta nk'ikayabaye iwabo canke bayiteye mu ndoto baryamye, bakaba bariko barayivuga. Singomba kubarambira cyangwa kubabwira vyinshi. Je Ntabanyarwanda de Black, iyi ni BM4 News. Sabe we wamaze gukora subscribe wakoze ikintu kizima, wakoze ikintu kizima kandi cy'ingenzi. Ni nayo mpamvu dukomeza kubasaba kudushigikira mu buryo ubucanko ubundi kugira ngo tubandanye tubaha amakuru nk'uko twavyiyemeje, tubandanye tubaha amakuru nk'uko twabitanguye. Twababwiye yuko ari vocation kandi dutegerezwa kuguma tubereka bishasha cyane mu by'umutekano, politike, diplomasi muri kano karere k'ibiyaga binini. Ndabashimiye cyane mwebwe mwese twabanye makino iganiro, ndabashimiye cyane mwebwe mwese mukomeza kufumbatira amahoro n'umutekano, ariko turaza kongera mu bindi biganiro bishobotse umwanya n'udukundira. Je Ntabanyarwanda de Black, BM4 News. Bye bye.